Oj, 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 oj. Łopierone. Łe. Wybaczcie Państwo stan zdrowotny i stan głosu, ale od Wigilii zmagam się z jakimś choróbskiem. Nie mogę się z tego doleczyć, ale z tego co wiem, nie jestem sam. Byłem dzisiaj u lekarza i słyszałem i widziałem, co się tam dzieje, także przychodnie i szpitale pękają w szwach. Mam nadzieję, że Wy jesteście zdrowi. Chciałem dzisiaj na tym chyba już ostatnim filmie w roku poruszyć taki arcyciekawy temat, jakim są śląskie nazwiska. Co jest takiego, co te śląskie nazwiska wyróżnia na tle innych nazwisk, na przykład polskich? Żeby jakby zacząć od początku, trzeba sięgnąć do genezy nazwisk i dlaczego one są takie, jakie są. A jak wiemy, Górny Śląsk i cały Śląsk przez przynajmniej ostatnie 1000 lat był pod panowaniem różnych sąsiednich krajów, bo rządziła tutaj i Polska, i Czechy, i Austria, i Niemcy, Prusy. I automatycznie w różnych epokach dziejów też zmieniał się skład narodowościowy Śląska. Na przykład od XII-XIII wieku zaczynają się tutaj już osiedlać koloniści z przeróżnych krajów niemieckich, ściągani tutaj przez śląskich książąt celem modernizacji tej krainy, zakładania miast i tak dalej, którzy przez kolejne wieki się tutaj mieszają z miejscową słowiańską ludnością. Ale to nie tylko to, bo przybywają też osadnicy z Polski, z Czech, z Moraw, potem po okresie rewolucji przemysłowej i kiedy tutaj zaczyna się budować cały ten ogromny, najnowocześniejszy w Europie przemysł, znowu napływają kolejne fale ludzi i to z Niemiec, ale też z Polski pod zaborami przybywają ludzie z kongresówki, z zaboru austriackiego, czyli z Galicji. Ale jak popatrzymy sobie na to, skąd pochodzą śląskie rody szlacheckie, to mamy też tam rody na przykład pochodzenia angielskiego, mamy rody pochodzenia włoskiego. I automatycznie wszystkie te kultury i te nacje, które tutaj przybyły i się zasymilowały do tego Śląska, zostawiły po sobie znak nie tylko w naszej mowie, czyli w śląskigotce, kulturze i obyczaju, ale też w nazwiskach. I dlatego do dzisiaj w nazwiskach Górnoślązaków widzimy wpływy miejscowe, śląskie, ale też polskie, staropolskie, niemieckie, czeskie, morawskie, austriackie. Kiedy ja spojrzę na przykład na swoje własne nazwisko, czyli Wilga, to nie jest jakieś bardzo rdzennie śląskie nazwisko, chociaż one się w dość dużej liczbie pojawia tutaj, zwłaszcza w okolicach Bytomia, Tarnowskich Gór, Katowic, Rudy Śląskiej. To jest nazwisko, które ja noszę po moim pradziadku od strony mamy, który tutaj na Górny Śląsk przyszedł po II wojnie światowej z Małopolski, z przedwojennej ziemi krakowskiej, a konkretnie z okolic Tarnowa. Jest coś takiego w górnośląskich nazwiskach, czego ja nie potrafię jakby może konkretnie, profesjonalnie nazwać i wychwycić. Nie jestem ani językoznawcą, ani specjalistą w tej materii, ale gwarantuję Wam, że jeżeli ktoś pokazałby mi 10 nazwisk, wśród których 5 byłoby górnośląskich, a 5 byłoby gdzieś z innych rejonów, to powiedziałbym, które są śląskie. A myślę, że w większości i Wy byście potrafili powiedzieć, które są śląskie. Wynotowałem sobie tutaj parę nawet takich przykładów, które mi jakoś tak przyszły pierwsze do głowy. To jeżeli słyszymy takie nazwisko jak Musioł, Muszalik, Nowok, Porwoł, Porwolik, Grychtolik, Dolibuk, Konowoł, Gorzelik, Gajda, Kowolik, no to w zasadzie mamy praktycznie 100% pewność, że albo to jest nazwisko Ślązaka, a jeżeli spotykamy osobę z takim nazwiskiem gdzieś kompletnie w innym rejonie Polski, poza granicami Górnego Śląska, to że jego przodkowie gdzieś w którymś etapie historii z tego Śląska raczej prawdopodobnie wyemigrowali. Nazwiska Ślązaków oczywiście w różnych etapach historii się też zmieniały pod wpływem na przykład nacisku władz danego państwa, które akurat na Śląsku panowało. Na przykład w latach 30., kiedy już zaczynają rządzić hitlerowcy, zdarzają się przypadki germanizacji pisowni nazwisk, które brzmiały zbyt polsko czy zbyt słowiańsko. Nie tylko zresztą nazwisk, bo hitlerowcy zmieniają nawet nazwy miejscowości. Choćby wymienię tylko nazwę małej wioski w dzisiejszym województwie opolskim Pogórze, która przez wieki funkcjonowała nawet za czasów panowania niemieckiego pod zniemczoną po prostu nazwą Pogosz, została przez hitlerowców przemianowana na Brandewalde, bo Pogosz było zbyt słowiańskie. Potem oczywiście przychodzi tragedia w postaci Armii Czerwonej i Komuny i znowu ta władza komunistyczna na odmianę Górnoślązakom nazwiska polszczy. Tam, gdzie nazwiska mają niemiecką pisownię, zostaje im
im ona zmieniona na bardziej polską, a tam, gdzie nazwisko władzy komunistycznej wydaje się zbyt niemieckie, czasami zostaje przemianowane po prostu na całkowicie kompletnie inne. Myślę, że każdy bytomianin kojarzy takie miejsce jak Piwnica Gorywodów. To jest takie jedyne miejsce w Bytomiu, gdzie zachowały się jeszcze oryginalne średniowieczne piwnice i przed wojną istniała tam kamienica, której właścicielem byli bracia, uwaga, nie Gorywoda, tylko Gorzywoda. Ale niestety po II wojnie światowej i po 1945 roku nawet rdzennie górnośląskie nazwisko Gorzywoda kojarzyło się władzy zbyt niemiecko i zostało przemianowane na arcypolskie Gorywoda. Artykuł, na który trafiłem przez przypadek o śląskich nazwiskach na stronie enowiny.pl, w którym jest wynotowane kilka takich fajnych przykładów z historii. W 1820 roku w Pszczynie ślub brał niejaki Johann Rambo. Tu jeszcze pikanterii dodaje, że Johann to angielski John. W 1812 roku w Mikołowie żeni się Johann Kloss. A na przykład w 1805 roku w wieku 71 lat w Mysłowicach umiera Stanisłaus Poniatowski. W 1798 w Lyskach mamy pana Cedziwodę. 30 lat później w Woszczycach Burzywodę. W Rybniku w 1653 roku mieszka pan o nazwisku Piszczywoda. A w 1668 jeden z rybniczan mianuje się Warzywoda. Z innych ciekawych przykładów mamy z Bogucic pana Plaszczymonkę, z Pstrążnej Kwasigrocha, z Rybnika pana nazwiskiem Mrzygłot, 1711 rok Rybnik Chudogymba, 27 rok Tychy Twardochleb, 1768 Mikołów Blady Bąk, 1807 Lyski Zajączy Kopiec, Moczy Gęba, Pierdziwoł, Wozi Piwo, Trzęsi Miech. To jest w ogóle ciekawe, bo w takich starych nazwiskach jest często zachowany na przykład zawód, którym się ktoś trudnił, albo jakieś cechy charakteru, które go jakby charakteryzowały. Czyli na przykład jeżeli ktoś nazywa się Moczy Gęba, to prawdopodobnie gdzieś jego familia od dawnych czasów zasłynęła z moczenia gęby. Jeżeli ktoś nazywa się Wozi Piwo, to prawdopodobnie ktoś z jego rodziny albo on trudnił się rozwożeniem piwa. A jeżeli ktoś nazywa się Trzęsi Miech, jeżeli weźmiemy pod uwagę, że miech to po polsku wór, worek, to znaczy, że ktoś regularnie trząsł worem. I takie cechy opisujące nazwiska mamy również i w wersji niemieckiej, bo mamy takie nazwiska na przykład jak Sauerbier, czyli kwaśne piwo, Breitkopf, szeroki łeb, Weinkopf, winna głowa, czyli ktoś zaś Siebenhaar, 7 włosów, czyli ktoś bujną czupryną prawdopodobnie nie grzeszył, Holzbecher, drzewiany kubek, czyli zaś Nussbaum, czyli drzewo orzechowe. Prawdopodobnie ktoś trudnił się sadzeniem orzechów. A z takich pięknie stricte śląskich mamy na przykład Zogówka z Chorzowa, Paryzola, Kokota, Flaszkę, Woła, Rubego czy Swaczynę. Jest też kilka takich bardziej abstrakcyjnych przykładów, nad którymi można by srogo pomedykować, jaka jest ich etymologia, bo są wynotowani też panowie Bizon w 1826 w Pogrzebieniu, Małpa w 1752 w Pszczynie, Citrona w 1825 w Bujakowie, Kamela w 1894 w Radzionkowie. Może oglądamy jakiś Kamela z Radzionkowa. Macie pukle. Goryl w 1867 w Lyskach. I w 1906 w Radzionkowie Pelikan. Od siebie dodam jeszcze tyle, że kiedyś w ręce wpadło mi kilka przedwojennych wieszaków, bodaj z Mikołowa, czyli Nikolaj O.S., w którego okolicach przed wojną popularne było nazwisko Chuj przez samo H i krótkie I, które prawdopodobnie raczej nie wzbudzało wtedy wśród mieszkańców tej ziemi jakiegoś wzburzenia ani zaciekawienia. Jeżeli chodzi o określenie tego łonego, no to tutaj raczej występował jego śląski odpowiednik, czyli Ciul. Nazwiska to jest w ogóle bardzo ciekawa rzecz. Warto czasem zastanowić się, trochę zgłębić, skąd nasze nazwisko pochodzi, bo to może nam dać jakieś poszlaki, podpowiedzi o tym, kim byli nasi przodkowie, co robili, skąd się wzięli. Jeżeli mieliście okazję natrafić, a może sami jesteście posiadaczami jakiegoś egzotycznego nazwiska o ciekawej etymologii,
Zapraszam do podzielenia się. Ja idę się dalej kurować, żeby na tego Sylwestra, aby jakąś symboliczną tam, prawda. Na bezrok i na całki rok 2023 winszuję wam wszystkiego co najlepsze. Nie bieda ani godą, aby on nie był gorszy od tego, co się działo sam latoś. Niech on będzie trochę lepszy, co się byda. Powiem z gesty. Niech on będzie super. Dziękuję za uwagę. Chowcie się.